Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti adda a panagbiag da Bernard, idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaelanna tapno agbalin a nalatak ti anakna a ni Mario nga agbalin a chess player. Kabayatanna, tinulongan ni Sally ti gayyemna a ni Bernard tapno makastrek kas atleta. Rinaem ti coach ti kinailibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkalna ti sigud a record daytoy. Ket dita, naammoan ti coach a sigud gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadi parikut iti kaadda ni Bernard, misis? Oh, dakayo met gayam dayta, coach. Kayatko a mapili ti anakko a makisalip para iti Olympics. No la ket ta mangabak, misis. Uray mano ti itedko iti coachna, basta mapili la ketdi. Saan a mabalin dayta, misis. No maduktalanda dayta a panggepyo, ad-adda la ket a ma-disqualified ti anakyo. Kasta kadi? Lipatemon ti naibagak, coach. Mangrabrabakak laeng. Oh, kompleto tayo kadin. Umuneg tayo aminen iti bus. Kasano a nagbalin nga atleta ti anak diay mamirmiraot a ni Monica? Adda damag iti pagadalan. Nga isu kano ti kalaingan nga agtaray iti grupoda, Mami? Dayta la ket taray. O, masapul a saanka a paabak kenkuana. Nalalaingka met laeng ngem isu. Sabali ti pakisalipanna, Mami. Sabaliak met. Uray sabali. Ta no mangabakka, kaawatan a nalalaingka ngem isu. No maabak iti pakisalipanna nga ay-ayab, sika ti kalaingan. Mami, saanak pay a naab-abak. Ita kadi pay? Isu ngarud a mangnamnamaak a mangabakka manen. Addaak pay a kanayon a kadua. Isu a mabuyak amin nga ay-ayabmo. Awan kadi kadua ni Bernard, Mami? Oh, ha? Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahena a sumurot. Imbag kaniak a, ta adda pagbayadko a sumurot kenka. Masabatko ti babai a kanayon a kakuyog ni Bernard. Kapin-anom kadi ni Bernard, Basang? Ha? Kapin-ano, kunayo, Nana? Apay a nadamagyo? Nadamagko laeng met, a. Dakes kadi ti agdamag no kapin-anom? Kanayonmo ngamin a kakuyog. Agkaadalankami, Nana. Madi kadi ti kanayonmi a panagkuyog? Ay, awan met ti imbagak a madi. Dinamagko laeng. Apay nga awan ni Bernard? Napan nakisalip, Nana. Bareng mangabak, ket itandudona ti rehiontayo. Adda kadi magunggonana iti panagbalinna nga atleta? No palarong pambansa, bassit pay, Nana. Ngem no makadanonen iti Olympics ken SEA Games, medyo dakkel metten dayta, Nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan met gayam? Uray saan a bumaknang, no la ket libre ti panagadalna, dakkelen a tulong iti maseknan nga awan pagadalna. Apay nga adda baknang a tarigagayanna pay ti agbalin nga atleta? Ti ngamin dadduma, tarigagayanda ti kinalatak ti naganda. Nalatak ngamin ti nagan ti maysa nga atleta. Adu dagiti incentives a maipaay kenkuana. Isu kadi nga inkagumaan ti amotayo nga ag-chess player ti anakna. Ditay ammo no ania ti adda iti panunotna. Nasaona ngamin a nalatakto ti nagan ti anakna no makadanon iti Olympics ken SEA Games. Isu a nasaok a ti kinalatak ti tarigagayan ti dadduma. Ay, kasano ngata met ti lumatak iti gimong? Ay na, nalatakkan ditoy barangaytayo gapu iti kinalaingmo nga agtsismis. Inton malem pay laeng ti pasalip iti marathon. Ay, no mabalin la koma a dua ti pakisalipam, Bernard. Mayat koma nga isalipdaka iti linnangoyan ken tinnarayan. Ngem saan kano met a mabalin. No mabalin la koma, sir. Saan a bale. Lalaingem. Inton Olympics, mabalinmon ti makisalip iti dua nga ay-ayam. Ngem no ditoy, saan pay a mabalin. No mangabakka ditoy, sika ti ipanmi iti Olympics. Lalaingek, sir. Ala, agsaganakan, Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Ania diay pagsasaritaan dagiti coach? No koma kano mabalin, dua nga ay-ayam ti pakisalipan ni Bernard? Diak ammo, Mami. Diak ngamin napan idiay ayan dagiti coach. Ngem, isu gayam nga inasitgan ti maysa a coach ni Bernard itay. Apay, asino la unay daydiay a Bernard? Player la ngaruden iti tinnarayan? Kayatna manen a makiswimming? Isu met ti mabannog, Mami. Saan met a sika. No kano ngamin mangabak, ket dayaw ti pagadalanmi, Mami. Apay, masiguradoda kadi a mangabak daydiay a Bernard? Kunada met a nalaing, Mami. Ngata? Amangan met no mangan iti kilabban ti paglainganna. Aduda a mangibagbaga a napartak kano a tumaray, Mami. Agsaganakan, Mario, inkayon iti pakaangayan ti chess. Dakayon ti agay-ayam. Wen, sir, innakon. Coach, mapanak met iti disso a mabalinko a makita ti anakko. No mabalin la koma nga agyanak iti asidegna. Ngem saan met ngarud a mabalin. Iparitda ti kasta, misis. Paidamda ketdi a. Saanda a kayat a crowded ti pakaangayan ti pasalip, misis. Saan a bale, mabuyayo met iti monitor. Ken mabuyayo met laeng iti TV, ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay koma ngarud, ta adda umay, ket mabuya ti anakko iti TV. Ala, umaykan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. O ania, Bernard, nakasaganaka kadin? Mapantan iti oval. Wen, sir. Laglagipem ti bilinko kenka. Ag-concentrate ka iti labanmo. Wen, sir. Dika paalilaw kadagiti strategy ti dadduma. Ken agannadka kadagiti bad tactics ti dadduma a players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanonka iti finish line. Ikagumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Oh, saanko a makita ditoy ti pagay-ayaman ti anakko iti chess. Adu ti makalinged. Sa pay nagpudot ditoy. Innak man biit idiay ruar. Oh. Ni. Adda dagiti atleta a nakalinia iti oval. Oh, nakasaganada para iti ay-ayam a track and field. Oh, umasidegak man. Oh, ni Bernard diay maysa. Isu ti kadaanan ti rubber shoes. Oh. Nakakumboda a nakasaganan a tumaray. Urayenda laengen ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. On your mark. Get set. Sige, Bernard! Taray! Ha? Bernard! Kasla agtartaray a musang iti kabakiran. Aniat klase a tao daydiay? Ay, linabsanna amin a kakaduana a nakisalip. Sige, Bernard! Oh, ne. Addakan iti asideg ti finish line. Mabiiten! Nagpartak a talaga. Ne. Pinugsatnan ti naikabil a linas iti finish line. Isu ti immuna. Innak ketdi kitaen ti anakko. Ay, sigurado a mangabak met. Ne, apay ngay? Matan-awak ditoy tawa. Bumasbassit met ti piesa ti anakko. O, delikadon sa metten a. Madi daytoyen. Ay, apros nga apros ni Mario iti ulona. Agkalingetanen. Ay, apay ngay? Ay, marigatanen ti anakko. Ket no naglaing ti anakko? Awan pay nakaabakanna. Awanen. Nagdumogen ni Mario. Natiliwen ti kingna. Oh, salbag daydiay a kalabanna. Oh, awanen. Kasano pay a makapan iti Olympics? Awanen a talaga. Sadino kadi ti nakaikamangam? Adayon sa met, kabsat. Idiay Visayas, kabsat. Maysa gayam kano nga atleta diay anakmo? Wen, kunak no saan a mabalin nga agatleta, mabalin met gayam. Ay, nasapaka met a nabalo ngarud, kabsat. Ania't impatay ti asawam ngay? Kanser iti bituka. Saannan a nalasatan. Ay, ania ngay met ti nagbibiaganyo idiay Visayas? Nagtrabaho iti kopraan. Datayo ti nangabak iti tinnarayan. Asideg man ken adayo, naala amin ni Bernard ti pammadayaw. Congrats! Congrats! Adu ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili a makisalip manen. Sadino kadi ti pakaangayanna, sir? Ti kunada ket idiay Paris. Ha? Ngem padaanantayo no adda pay sabali nga ibagada. Amangan no saanak a makadanon iti adayo a pagilian, sir? Apay ketdin a saan? Iti dayta a kinalaingmo, dayta ti mangitunda kenka iti adayo a lugar. Ammoyo metten ti parikutko, sir. Adda mangisponsor kadagiti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipud ta sika ti champion. Rumbeng laeng a sika ti mapili a makisalip iti Olympics. Makaunget nga immawag ti amotayo. Agimpaketayo kano met iti prutas. Ta apay a makaunget? Diak maawatan. Awan met basoltayo. Apay, kinnantayo aya dagiti prutas ket saan met? Ti atapko, naabak siguro ni Mario isu nga agpupudot. Amangan no pangipapasannatayo manen iti pungtotna inton sumangpet. Ay, la ketdi a. Nagmadi ngamin ti ugali ti amotayo. Nangabakak, nanang. Addanto kano itedda a kas gunggonak, kuna ni sir. Ket ni Mario, makapan kadi iti Olympics a kuna ti inana? Naabak met kano? Kano? Apay, dimo nakita? Saan kadi nga agkakaduakayo? Sabali ngamin ti nakaangayan ti marathon, nanang. Sabali met ti nakaangayan ti chess. Sa pay ninamnama ti inana a makapan ti anakna iti Olympics. Kayatyo kadi a makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaantayo met ngay iti aramatem. Adda kano dagiti agisponsor, nanang? Isagutko kenka ti balligik, Sally. Apay a siak ti pangisagutam? Saan kadi a rumbeng a ni nanangmo? Saanak a nagbalin nga atleta no saan a gapu kenka. Utangko kenka ti amin. Ay, sus! Kayatka laeng met a tulongan. Napategka ngamin kas gayyemko. Sika ti kapatgan kaniak. Sika ti kapatgan a gayyem. Kablaawanka, ta sika kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayoka kano nga agbasketball. Kasanon ti marathon, sir? Nalaingkan nga agtaray. Kanayonka met nga ag-jogging, ta kanayonka nga agtaray iti kabambantayan. Isu a maymayat manen no lumaingka nga ag-shoot. Kayatko no ti agbasketball, sir. No lumaingka iti basketball, adu ti kompetision a mabalinmo a pakisalipan. Sige man ngarud, sir. Padasek man met ti sabali nga ay-ayam. Anianto ngata ti pagbanagan ni Bernard? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Atleta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.